Ananda Vata Vata ki City Veni Raturala and a radio Bulandua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatabai. Pakia kia samai no moniro mo. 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 Satalan ron no bui so moniro mo. Na pakia kia samai no moniro mo. Aue samai le gano sili le tu fole mai le tu no sili le tu fole mai le tu no aumbao erea me mau se mabata sotea vinimo koia unau kili aunau ana sikiris mani lusiina au musilim mani lusiina au musilim otina nulo usarui be bagai sini pakia kia samai no moniro mo. Pakia kia samai no moniro mo. Satalan ron no bui so moniro mo. Na pakia kia samai no moniro mo. Aue samai le gano sili le tu fole mai le tu no sili le tu fole mai le tu no aumbao erea me mau se mabata sotea vinimo ano me samai tini ei umi wale mani pakia kia tau mole au filia au luita anina sema batadina pakia kia samai no moniro mo. Pakia kia samai no moniro mo. Satalan ron no bui so moniro mo. Na pakia kia samai no moniro mo. Aue samai le gano sili le tu fole mai le tu no sili le tu fole mai le tu no aumbao erea me mau se mabata sotea vinimo ano me meu samai tinia mei umi wale ngani pakia kia tau mole au felia au nuita anina sema batandina. e bula bera kana kanta na boga rongo tiko mai e na kabienda indai sa sibitongo na ba e na lima na miniti e Santa Rosa ne bula benaka e na non tabata e na mataka indai mai biti
na ngau na viti sa si vitongona tini kandua na 5 miniti anda na ve tomani tiko ani me azo na ruanda bambula tiko na ve bononi zaka na bola uni zaka na ve pale ni bola ni bula vinaka na ve toso ya kitiko ngau ni sala bora rongo tiko mai na singa lebo ndai vinaka bo lebo ndau maga tiko na raki sendei tiko ngana ibo roni zangi kaukua mai viti sana o lau na sara lo mai viti o kandabu ya sawa kene duru ni wangana no da bonua mai viti solitiko kina nei boroni zangi kauku tau watanga na raki na no enda indai enda baga vina kaninda sa en raba tale kanta sa tiko ena dua tale na singa kena zaka na kena itabi enda venga rabitiko kena nimbula vina kana kanda ni venga rabitiko ena itiko ni venga rabia so baga buni wai na be vale nimbula vina ka sonda anda botu ngai vale na singa lo bukelulu enda indai singa vina ka boga singa binaka tiko ni nonda veto soeki da singa tu siti ni kua Santa Rosa ya mai viti sa singa bukelulu anda sa veto soeki tiko anda zaka na bogalebu na ve kornibuli ni dua bata tiko mai binaka bogalebu na no muni tiko ngoi suba na tumbu na ve kornibuli ni mai sota tiko ngoi na gito sa boga dore tiko ngo na quarter final ke na semi final ningito na ralu be Whitbix ralu be bata ke na super deans ena be kornibuli tora da ke rati ko ngora bo idiliti ko ena be bonno suba so rati ko ngabira na kanra so rati ko telenga na be kornibuli na be timile lebu so era sama i bala tiko ngo me baleta na sota ni deans ka bo dori tiko suba no ga basa bu tiko ena tuku baleta o era na bulioti era tiko mai Amerika era tiko mai Ngilandi era tiko toka lama mai Australia New Zealand de be sei burbura ento sa tiko kina bunga sara karena tama ya be kornibuli era sama ibu kata kaira tiko ngona sota ni super deans kena Whitbix ralu be na ngonelewa ka boga dori tiko na sota ko suba na semi final en na madongo anda boga bina ka bolle bu ndara ni sama tiko mai en non da bata en singale bu ndai mai viti sa bola ka tiko ni suka na kango California ka sibitongo da ba ena vitu na miniti nda be kinda bakiti ko na nda bata me dua na kena ibu langa u na singa lebu ni kuwa
met Valentira toma met Aina to laura ramatana bele Wai nene surmai moni Wai nene surmai moebe Singa tambuera mai ere singa tambuera mai ere Iena bunde ba singa le bona mai Italiani dunu na mete Italiani dunu na mete Iena bunde ba singa le bona mai Singa tambuera mai ere singa tambuera mai ere Iena bunde ba singa le bona mai Italiani dunu na mete Italiani dunu na mete Iena bunde ba singa le bona mai Wai nene surmai moni Wai nene surmai moebe Singa tambuera mai ere Iena bunde ba singa le bona mai Italiani dunu na mete Italiani dunu na mete Iena bunde ba singa le bona mai Wai nene surmai Wai sere surmai makene Wai kau mai nurmau Wai ni manau robiau Wai nene surmai moebe E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi. O ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tona senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kandau Drena no te tube to seki, erto sa tuwa karao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nung ni voliboli. Rawa sara, we tartar ngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua, merto bakarotaka katalada mai na nung ni voliboli, ena kena ngona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni 221 toluva ono saivarua. Erto ngarap talanga ni kenale waka suburi ani nanomu yaya. Mai na nondro to stoa kina nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kabuni bugululu we kemunda we California. Vima mani ruene kavi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemunda we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongode na Radio Mbulando vata San Francisco, me kauti kenda vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kethi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nono to specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talaga nito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa ibabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na nonda vata kay City Beni Raturala.
Talan ron nongui so moni rongo ya tuni ka pole mai le chulo na lengu vini vo. Bina ka bole bunan do bata tiko mai na singale benda indai menanga una mai viti Freddy na Rambe zola bina mena tu mamanuda bina bole buna vinu mino mai ilai tia tama imbeka bata ke isoa bokalada e bula bina kaniandra bina bole buna sema mai chivaniolo lume zola bina bule Dola bina min denarau. Kei Elesi Wong, bula binaka mai tonga nanga boka. Binaka bole buna sematiko mai Aaron, Moma, dola bina. Dola bina bole buna warongono mai Abusania. Na bailea. Mai Abusania, ngai Nandi, dola bina bole bu Rona Moma ke Potaisia Tangilala Bula Binaka Dolabina Kuku Sangili ke muni na sa matiko mai so rabi taratara tiko na running gito mai laudala na HFC Stadium era samba dilaki I wana numatuna be kaiso era na reza na muani maza maingo lebu na gito e voga dori tiko na non tabanu sa kene kabida ni maza ongo na rosoto tiko na ngonde buli o ira rangole sar tiko mai tabe uni rangole tiko mai na loma di bonu e biti lebu na sanota lebu na itasiri ke ina sa bogra voga dori kene tiko laudala sama ya zabot kongon bata ni semifinal na mazongo lebu na tumbu na bulioti so era tiko eke Santa Rosa so tiko ngo na be bonua na taunda ku keviti kara sema tiko yani era bulioti so era se bulitiko eke na tadinra na luvenra kara sema tiko mai na bogo binaka era sale ya zabot tiko ngo na bata ni semifinal Bukan bulat tiko yang di Aurora Moma bina bolebu en tokalau ke bola tangane ponipate dimburu ke aron rawina numitu yaningo kindelani abu mai na bailea abu sania o moma tiko sarango mai bola tangane era bukan bulat tiko mai sada bebi bongi lebu saratingo mai peritania era no de waseninga unango na bata era singa lebu ndai men duana kene bogalango mo de bota tiko kina ba maruta ke singa lebu ndai
Me volia back in dono ngu life insurance policy? Laka kira ni tana katil kabitu ni kostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kabi ngaya kila maga ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni bera, sengat sarangan ni bera palilai. In time sarangan mai. So dan tali warga tali tunda warga. Ko tunggu. Kau saya lo dengo kamu bilang. Iyo, o yasar nga na buna, rau sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua, tolu walu lima ena kena i tuku matai lalai, o ya na wasa eva walu va dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasar tunga toboy simpang bakau. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu. Kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singelebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggosang gay totokan na buno ni kana. May namenda to with unity, kena baga singelebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabuteke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang nibingarabi ni Divine Group of Companies. Dola man na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso-oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banoa. Rongo na vima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e Viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. Nanonda wata kay sitiweni raturala. Songombula.
Ata baka bulat tikona lo manit tembara. Be isoa mbo kalada. Bina wale bu isoa. Bina wale bu na bina numi tiko mai nona itukutuku e bango. Bina kana be mbula ngoli tiko mai na pon wale bu Amerika. Ngonga ena lo mani asana o rewa. Ena tiki no nodo. Kei mami salo lo matuani. Bina wale bu isoa. Bina kei mami lo matale tunga ni bi kemuni. Bilia me na Isau. William me na Isau e warongono me buku ya dola bina me na royasi. Dola bina ina royasi na singa lebu ni kuwa. Dola bina mbondora no mundo i bota bina ga bole bina sema tiko mai nda waraka ni tukutuku na nonda banua e na lima na kaloko ya na tini karua na kaloko e na nonda ngau na maiviti. So li tiko na i waroni dangi kau embarabi ni ala bina kaninga imba kau i toka kina na turanga na ngone ndau na dau besoka yaki ke muni na wakanda ni toka embarabi na singa lebu ni kuwa matangalin raki batanga ke na i wakaroa batanga so li tiko na noa so li tali tiko na singa ni kuwa wambimbi na sano lau ke lo maiviti bata ke na mbarabi ni we anu mai na atu ya sawa ke kandabu na mbarabi viti lebu era ata baka bina katiko ni lago mani tukutuku ni raki me so lebe kenda na ibu karo kasan dei toka na singa ni kuwa meba kanga na singa na noa iyo soraba mai nandali
JJ's Food Shack. Kana kokonda, lobo benga ni ngai kani doito na bundi ng dalo sa tapioca. Nakankana po mga langi may baka na steak baka loka kaya na coleslaw. Woo-wee! Nakarito sa wada badina na kani kana-kana. Kaya ito ko talaga na nono specials and na lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook na doy ni tiwa yan na bani mandray pay kaya na bungatali. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talaga nito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sa rani kinavato. Giritirito sana kinavito sa mabitu tolo vio tolo dundo al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in doon ng life insurance policy? Nagkakil nito tayo katil kabito ni Agostita na 2022. O sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya, kinamata siya nga ya, salah ko man check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarangan may. So, ang kaliwara ka talaga tundawara. Kuwertong ko. O, saya lo din, o pamibinasa. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga. Bulo binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua kayada na lenga nisa ya mbaki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu ba dua tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. Oya na wasa eva walu ba dua tolu walu lima. Nungu chisu nungu banua. Dorongote na vima maniono kina vitu ene kabuni bugululu we kemada we California. Wei mamani rua ne kavi kina tolu and a single level ni lotilevu wei kemando ibiti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogande na Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Binaka bakalevo nandau sema tikumai. Binaka bakalevo nandau aseti ko na nandatu vata na Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. And the sabo like sarnia dawayani na walu sanga bulano dolo na kende wili ni matabu vale na Radio Mbulando vata. Ia e wili sar me vakatoto vata taki kina kende wili na ngwane toke and a vea say pura. Do na like, do na share. Subscribe talaga Mike na Radio Mbulando Vata and na YouTube. Radio Mbulando Vata San Francisco, Mekoti Kenda Batamay. Isa
soasa na vei anu yanu era tui viri viri wana nabu na ya tulo mai vivi Sondoka nabu kina ya tuya sawa Saraba nu arando mono me saraba Pantulele na ya nu ni tanda Venga ya nu the nabu labina Osa alivi me udei bala sai Tiawa bula baru rongo mai Pongani sere mai nada kani mana Kula sia nonda vitira rama Mula pina kana buarongo tiko mai dola pina me naroyasi. Lentu koro mai buku ya. Karena dola. O Irene tema bula pina ka kemani. Totoka nana muni baka bula tumai. Pina ka lebu na pina numi. Pina ka lebu. O tone tabai. Erka. Bula re. Omya bula re. Inga re. Ka rongo re. Bironga. Golden Gate kei bonu lebu. Pina ka lebu na buarongo tiko mena sanong bua. Na puno da kauni tambua. Dola pina memburni uiwai. Ngaloa tabea yanganga. Kei andua. Kia rasema tiko mai na singa lebu ni kua. Na ngau nei viti. Tawara katongo nei tukutuku ena nonta vanua ena tini karua. Ena lima na kaloko na ngau nei ke Santa Rosa. Ata boka vina kaninda be semati tiko ya ni keira na dau wororongo. Era tiko ena be vanua e so. Karanda usema tiko mai kina. Mai waga. E New South Wales. O tamai Jacob na ulivo umbula vinaka. Rato tiko e ningo Grafton. Mai New South Wales Australia ke mami sa kauta tuyani na nei mami boka nui vinaka. Vera na nei mami ndui buba leio. Vinaka boka lebu na rakadaka. Vinaka boka lebu na posota. Posota na raki. Kena reni rakadaka. Vinaka boka lebu tamai Jacob na dua tiko mai na singa lebu enda indai. Da boka vinaka tiko kina. Era se tiko bolingo e suba e bonga na tumbu. Kena dauni be susu na bulioti. Era mai be tomani e na nonra ngito na ngone buli. Kamu e duri tingo. Ada koroturanga i suba. Ka da boka vinaka ni Iran ni ratiko. Mera be toko. Saya da tingo na semifinala. Na semifinala e suba. Beira na ngone buli na Super Deans. Bata ke na Whitbix Raluve. Beira na ngone lewa. Era una sota tiko na korne buli andi da kombau. Bata ke Mbuda lebu mai tabe uni. Era una sota tiko bata ke andi da kombau. Era bakakina ne karua ni sota. Na bala toka na ibata da kengo. Na timeni ndawa samu. Timindawa samu championi tiko beira na ngone lewa. Na raluve ka duana ngito vinaka na numitiko mera una sota kina. Kena isa na Singapore roa ingo na HFC Stadium. Ya dawa vinaka tiko na mai tiko en raki vinaka tiko soli tiko na iboka roni lang kau wasa na wala batoka ng bulan nilang imelo dala. E nda nui taka nina dau makabinaka tiko nan raki me ngalala na non rangito na dau rabo ke na ngone leo e na rakabia na non da bonua mai bonua tani sa sanga tali tiko ngango na timine New Zealand me boko na non dinau dona lusi baka sakasaka na ruka baka sakasaka ni New Zealand bi Argentina na madro saoti ia na Wallabies erto sambo kana kuita bin nakasaranga erto na Springboks na sa Suncorp Stadium my Queensland en na mother saut yana sota da bora na makitu kine karuani waboki ne sota na Pasifika na be timi so en na mother telenga maingo rona sota kine ni Singapore rumbuka e laudala na timi ni Samoa na Manu Samoa
kena flying pigeons. Tu sa sota na madongo na dorbo tu dingi tagiti ko mertu walata kana non da bonua. Da boga bina binaka. Dira sama ibo ka rauti ko na kapitani bo ni timidibiti ana sota ngo ni Pacific Nations Cup o Tevita i Canivere. Tevita i Canivere tu lewe rua sanga bulu bakadada. Na lewe nin rua tu nang gito tiko kina. Na kena bo o iranga rasangi to takatiko mai na non da team ini Flying Fijians na Fiji Water Flying Fijians. Ana sota ena madongo kei na madha wa katumai. Dora na muni seremoni baka marauta ikina. No mundo vai ter que dangue, aí vai lusa, vai lucinha. Então via langata, e tua na serenina, sereni vei dangue, e tua tamba amai dangue, e tua pia pia. Tagauda Santa Rosa, sali mana kaloko na itukutuku na nanda bonua mai witi.
Sanga I kere no na bogadengu na iliu ni tambadagadaga ni obisa o City Manning Gilio. Dengu tu na no na dagadaka na komisiona ni obisa na lo manindona ngau na balabu. Sanga I kere na no na ibola ni bogadengu mai nei tu ya. Bogaritakan ni sananga ngalalakina e ratu na matambose me ratu lesia e ndua me bisa somitaki. Ngau nango endo na lesi tu bagawawa endo na turanga ni o bisa liu bogatawa tiko e ngau nango ka bengarabi tiko mai na lo maningau na kadengu tukina o Gilio Chuki Fong Chu liu taka tiko mai na tambadaga ni o bisa mai na ngau na wea me do indai sananga irao ni bangandeita ki se le sitale endua ki nei tutu ya balaki vole ni bebeso o City Manning Gilio en non bagadala na tuba ni dagadaka en tambadaga ni visa ka sama kere kina na nona bogadengu ka bogareta ki mai era to lewe vida era to rao ni lesi ki nei tutu ya era to sana numitiko una isi wuniwanga, luke na vela, Rusia te tunrabu, ke Chuki Fong Chu, o koe na komisiona wakatawa e na ngaunango. Wakareitaki mai na leabuni kaua I e tiko, me mbaleta na mbasulawa, na mbutako ke na wakaiardo I topo kaua e na vida na bula sengai o titoko ngo. Era wakareitaka mai na ke nandau, ni kaua itaki wakalebu na maroroi ni mbula ni lewe ni vanua ke na iau era tau kena. E na buku ni mbasu vale ke na mbutako e wakaiardo ritiko e na bunga na vanua mai viti. Kaya na I tukutuku wakabula, ni tambana ni beimbeitaki ni matanitu, and public prosecutions ni tini kandua na butako lelebu e boga dori ka do kina namba suvale e na bula mandanga o me ka tini kaono na butako e boga dori tiko na daga ni bengarabi ni be bangangai ke na be lewai lima na butako baga ngatai kina na itobo kaua ka lima na basuvale bitu na kisini mbutako na bulo chune ke na chulai rautani bitu gona mbutako lelebu kina na basuvale na baga do itobo kaua sa nanumitiko ni rasabe sutiko na ngaunango eso Pero awabi lewa I membaleta na be kisi eso ni matangali dala baga ungo na vida na bula enda sabaga nanda kue na bulo me na bulo chune na bulo chulai. Kina be sa ibura dango leva mandai liu nangito. Era tau lewe rusanga bulu katolu na lewe ni timi ni nrua era tau sandingitaki. Mera tu lewe ni Fiji Water Flying Fijians and Pacific Nations Cup kana tika bue na madho maingo. Erto sana ngolekina na ilawalaongo lewe tini rusanga bulu katolu na nrua. Ka lewe tulu sanga bulu na kenre wili taudoko na taurabo era sa boga rauti kongo na timini nonda vanua na Fiji Water Flying Fijians. Canada we tabuli dia Mick Burns ni sa leweru sanga bulu katulungo na may na Swire Shipping Fijian rua era to sa baga rauti kongo watakeir na lewe tulu sanga bulu na dorobo era sanding itaki. Mera palataka na nonda vanua na Pacific Nations Championship ka sana tigabu na madawa katumai na sota na singa boga rombuka na timini viti wata ke na timini manu Samoa era $1 rai mai laudala. Sa kabetani wau ni nonda timi
the Fiji Water Flying Fijians, e na sota mandangango ni PNC, o tevita I kanivere, koe ang katue na ia tue liu ni timi ni viti na I tutu ni huka. Baleta ni sarasini roni ato mai o ise na the levu. Baleta na non bukadurumiani kina dua na timi vou e na nona kalabo mai bono tani. Ia oira rakai bukadurumi vou reto leo e ono. O kawa ia tangi vetaua, me sake bode, api salome vota, e peli momo, Andrea Dodangi, ke vuata karawalevu. Nei tukutuku e na vea sai vura, e wakarai mai ne rasa mangu satiko, na we kanda e so, e na buku ni sota ningito e na nonda vanua, ka rauna sota tiko kina na timbi ni Natambua High School, na bakitini kawalu lako sobu veira na ngoneleo e na ralube, e na valataki ni ralube, ka sa baka rautiungo, me rauna sota bataki Ndawasamu. Ndawasamu na champion ni wasa-wasango. Me rauna sota ki na tim ni Natambua na semifinal e na HFC Bank Stadium e suwa na Singapore Rawai ngaongo. Kaya Virendra Sharma na liu ni Kornivuli mai Natambua to sabi nakatiko na non rabaga rau ke na non rabe toko ni na itumbu-tumbu ke na daw ni be susu. Era sa buka binakatiko na ngonevuli na non rabe toko ni na non itumbu-tumbu ke ira daw pangamuria ng gitong na rakabi may na moirani non da vanua ka sa buka binakataki buka liap may na Kornivuli na non rabe toko ni. Na tukutuku mai vanua tani e a boda e ndua na wangabuka mai Brazil, mai Sao Paulo, karamate ki ne ono sangabulu karua na kena pasindia, sangan indo embule na wangabuka ngo. E ndua na matangali wangabuka na boy pass ATR 72, ka boda ngo e na veindalana e na taundaku ni korolevo Sao Paulo e na Singapore rumbuka. Sengan indo embula veira na ono sangabulu karua e rabondo tiko kina. Saba kau mai na kena itamba ka saya do tiko na kena vi vangangai ya na onga buka ngoa ya buka tiko mai Cascavel kina duana koro Guarulhos Manila ki iali arasa segani reida mai na iroro ni wanga buka na kena ibakataki leki na rauta toka na be mamanindua na kabi ni Singapore rumbuka sawati. Nga ibaka lutu mai na wanga buka ngo e na tini kabitu na undolu na fiti mai mali wala ka tiko kina me adoba ni sa boda ka kaboro na wanga buka sa tau mai ki burabura e sa banganga itiko na vuni kena e adona wala kaongo ka na rawan indikebi e na kato lolo alalai karanda utiko na loma ni wanga buka e katoni tukina na beibo saki bata ke na itukutuku taleso e rawanianga e na kena bei wangangai. Kre tukutuku ni raki. Sa baka ritako titiko ya ni solitiko na ibo aroni dangi kaukou me bakanga na singa na noa e na bei mbara bin nonda wasa mai viti ke na kena bei atu anu. Solitiko na ibo aroni dangi kaukou mai na atu lau lo mai viti o tabe uni ke na bei anu lalai vole kata o kandabu ke na bei anu vole kata na atu ya sawa mai raki e na deba ke imbua ke na toka lau ke maduata. Na ituwa ki ninraki e ndua na ua ninraki mamada e koto ni e na deba ni non dabanua ka wakabuna tiko na mbula nirangi toka lau ke na toka lau deba e na non dabe anu. E doba na mbongilebu en daindai e numitiko ni na mbula saratiko na toka lau deba. Na laki adoba tiko ni na basanga bulu kalima na nota.
e na be imbarabi na non da banua e na be anu sa da buta o tiani mai lau ke lo mai viti tabeuni o kandabu o ia sawa ke na atu mamanuda na deba ke imbua na tokalau ke maduata ke na sano da kaun robe na be bono tale so bula toka kina na tokalau deba ta tamba sara na sona ngaula na matani rangingo seu ka bora na wasa o tulolo na malangi tau banga una nauda e singa toka na bua suba ke no sori mai korowo se rua na mosi na itasiri ke na sano tailebu ke na bua liko na sano ra na deba ke imbua na toka lau ke maduata ke na sano da kaun robe na sano lau ke ilo mai viti poyak sa malelei ko nga ngatspora at koane at motero tuam no aia ora tuma o koe watangana kena raki kena i wakaroa solitiko e ni baleta na vea tu anu anu mai viti e waka kena vea ke muni na wakanda mai rotuma. Turanga kena marama ngore ni tukutuku ena nonda banua na i tukutuku mai banua tani na i tukutuku ningeto kena raki. Na nonda vata, ke siti veni raturla.
me volia back in do nungu life insurance policy? Nakakira ni tutana katin kabitu ni makostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kabi nga ya kila mother nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palilai. In time sarangan mai. So ang kali wara ka tala tunda wara. Kuwertongo. O sa hero ko dengo pamibinaksa. Iyo, o yasar nga na buna, rao sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga, nisa yambaki rowo tina policy. Text mai kina wasa walu ba dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa walu ba dua, tolu walu lima. Doyan Rubina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw Monday na Orange Lounge. Maleka. Kursan ba di kata-kata pinagasartunga toboy siyang pambakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serangan gori. Sonong ngona santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu. Kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw buka singelebu sa buka kabi, baraw tayo ito buka manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kanay buka singelebu sa buka kabi, may baka na buka sekera, na sui, ikatabuteke, roro buka lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu nungu banua. Dorongo na vima maniono kina vitu ene kabuni bugululu we kemada we California. We mamani ruane kabi kina tolu ene singalewu ni lotilebu we kemanda we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongwande na Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vatamai. Nanonda vata kay City Veni Raturla. Sa tua lei, isa lei, sa tua navegabil aqui. Bongikoya,
E beisa ueso na iboga rau nimbula e na tambanga unandui ke mamindonia ni ratu kandabulebu. Goli ni sanga yang bakin rau. Sana wadaba na yang bakin rau kataraba. Veira nanga indonuya. Na iboga rau ni beisusu me ratu kandabulebu e nandui kina na ne mami talanoa. Weke mami na nga iduriani na tinikadio ono sanga bulu kandua. Iboga rau ale tungani ka na takadaka. Sanga so lebu na silini. Sebagai ngatai kina na silini kina peni. Sember $9 kina sente. Ia sa rawa tunang bula may ratu kandabulebu. Sanga so lebu na ilabo ndaw tuwe ke mami me ke mami maroroya. Ndaw tukuni nga ke mami ya 5 na silini. Na ilabo mitiko ke mami na pocket money. Ia sanga ni tiko ke mami tiko ena pala ni bolo ni kornibuli. Me maroro ikina. Au na noma ni mbaleta tiko ya ni 5 pinakasaranga na silini na ibondo may ratu kandabulebu ni obondo na basni asay si onggangaram. Mola ko may ratu kandabulebu may korobo kaya do sarang may kisub. E baka bekaw ya na kenay naki. Beke mami kako ni baka nga takatunga baka be Italia. E 2 talea. Nabuli may ratu kandabulebu. Na yalo matua taki ni labo lalay. Bautu beke mami. May kornibuli. Baka sa mata kaya nangaw-nango. May 5 sangabulu na sende. Na namoy bonda-bonda may ratu kandabulebu kisuba. Aw sanga nikila na ibonda-bonda ni kuwa. O yan nangaw na kimami yung donu ya. Na ilabo itiko beke mami. Ilay sara be ira nga. Kanda ubakaw may na meli na non ilabo. Balete ni rataw rabakan dondonu sara nga. Na non ilabo. Kanga iba ka tau be ira. Rabakan duruma may kikornibuli. Semera sama roro eto ka nga. Ya keba kaya nga yali. Ya sanga imbaleti ira sara nga. E tambo na laki boli-boli. E na sitoa na itongli. E nambati ni sala kandua. Oleh kata na ikele-kele nimbasa ni asay na safety first. Sa yala-yala nga ni Vanua rawan ni kimami adoba, ni kimami taong baleta ka sumbu ng aurisala, meado kina ikawakaw may waiwo. Wala ka kinda ko inuku, kisa wakas. Kaya na sana may kisuba, na sana ni kimatabatudo, meado nga kindongo, na itiko-tiko ni buniway. Kimami lesu talimay. Rawan ni kimami ngole mbarabi. Ia kimami ngande bolinga na batini ngau ni saloya le sutale ki kornibuli. Tambu talenga na lako baka be Italia na loma nimbay ni gasimbuli ngai baka baka kimami laki daka kina se kimami talay. Na ngau na ni sreki kimami ndaw ngande na ngone ka tiko bole katisuba na usori bitilep na ne mami tiko-tiko sa na ne mami koro. Rasanda uba ka tao kornibuli tunga may na ngone may anu-anu. Sana lo may biti o ira may asawa may bonmo lebu na sana lau. Keba kaya raala ko may na non ra dui koro mera may buli ratu kandabu lebu ira sana may baka tao kornibuli tunga na ngauna ni sirik. Tambu na may kaiso na rei baka marauta kia so. Ni kuwa sa baka nga tagito na talibon ni bay kawyaki. Okay, mami liw. Daun dua nga nasinga ni mami saray alo-alo. Nambongi nga ni baka ruway. Mami dole saray alo na pala ni kana sa tiko ni kuwa. Dua na sana na kana. Dua na sana na bay baka marauta kia sa daw baka rin ang boste sa songgoni. Andaw da katalitungakin na loto. Ni sembera ni toki kidake. Kina vale ni lotu au nang italo no atake muri kadana na ibola singa chapel ko katoka sare ni ndela na idak semberoya mami lotu nga na yasa ni vale ni kana na ngauna ni sereki ki mami nalako ka lesu talemai ki mami sa kautabolia na non rita tau na kay ki mami na ni mami tokan era nangone era lako ni anu
kakana ua sibin duan tau tali e teki mai kornibuli nang gula-gula. Ni kua saan lebu na kena matanggali. Gula-gula, na guli-guli, na lakiri, na lakara, na muruku, saan lebu na kena bi matanggali. Rawa-rawa tu, yan daw yan dua nga na pini, dua ng gula-gula. Semen dua na sende. O sinikilata lang nga saya abida tu na kena isaw ni kua kese baka nga takibuli na matanggali kakana buli takibaw ya. Rawa be kay mami, me kay mami daw ngande weira na kay mami na corona nano kay mami daw lako kina sobe kay mami batini kay mami bewe kaninga lebu weira nangon ni tay lebu ra be se matitungan non ra bewe kani kay mami sambo lay bondo tuya ni non rela wala ko nangon may yan daw be akabi ng kanangauna ngauna tiko ni butu sa ibi kaya nangauna rin daw kasanggarakina sa pagkaruta kakina na non raiboli may nananu kay na mena may bolita kaya na be akabi inibay singa ni buli eratukan da buli yo yara sangay buli nga ito na non railabo o kay mami na kenabo kay mami sa katalinga wabo ki buli nga lay raitu yan iwasa-wasa may sarapat ko na biyan o walaw moturiki o kaya o naingani sa ngaudang kan sanggir na lalik mami sa kilasa ngaudang ni bakay kabi mami sa lako yan matanggali kaka na bulita kibo ya sanga suti ni mami azo batu yan na kenisa ungay baka bo ki mami bewe kanin dua tu na isama ni bewe kanya ki mami sana kilairat di ko nangon neran daw bakay lap ada kilairat tu rarabakay lisi-lisi baka mata nito na non ritu butumbu sera ngole mayen na bubale turanga mami kilani nang daw yazo tiko mena non rela baki mami san laki bewe kan ni kya sa rawani umbole to ko yo musabata na non asoten duana nugi tokan baleta ne kilana kabini singa na polita gnaibi o yo talanga unang lebo bota kin e baka tu ya na isama ni mami bewe kan ni mami san du kilatu na ngone na ne mami bewe kan ni may ratu kan tabulewo Bora-bora ng bulan na so ng auna. Muri kay mami ngay kila ni kay mami sa tamatambula. Sanggay matata na imbalen-balen ni bulim-bula bakay bakaraw. May rato kang dabulib. Kay mami sa wakandewata kasumbuti ko yan. Kay bayira na lubay kay mami na makumbuy kay mami. So sa baka makumbuni bakaruang ko may rato kang dabulib. Unan rabubali. Kay wakandewata kasumbuti ko yan. Na iba kabubuli. May rato kang dabulib. Nabuliti nga ni bula pa ibarang batan yung kilani hati ko talaga may dabuy lebu matanggal ibuli lotu ba ya dabuy lebu o Londoni o Matabelo ba Methodist abi korni buli lotu eti ko talaga na matanggal ibo bubuli bula pa ibarang ba ya daw tu na kena ser man dabuy lebu na koron rendre ni buli ni lotu esele e sombe kay bi reida koto wale kata ng bati ni rewa riba. Matabuli ba mataw yabukin, nabuli matay se buli indinia, bisinisi talenga, embawa kakin. Orato kanda bulew, sa di ba sarati ko ngayon, ang matanggal libo at tangin-dingin de ba ya. Siningay may buli dito, ba se buli di nga may korni buli. Na kakan na ngay rawa may korni buli, sa rawat ko na mamaw sa bakay kabi subray siway dala kay natabi o kakanral so nangaw na resar na mula be reso yer kana lewa ni manuman ang bawa bakayaan dua tokangan dua na madawa waka balatan ito ng bani waka ni korni buli ito talangano ng bani bulu makaw kay mami ngono sudut ko kinay na bisinga mami siya nga ni bolia bunga na kakan na ki mami wisolia katali may ratukan dabulebu ki andi la kumbaw kay matabatu daw na Queen Victoria School na bulin ito katiko yan nira na tabioka na kakanan raw so nangauna kausumbukin na nabuaka bulong makaw sabaw matiro yan ni merlaki ba kaya ngatakan na bay koron ni bulingo
Ke mami I baka marau takitu en sona ngada ni bengarabi na buli mehke nang gito tiko binakasara ratu kanda bulebu tiko binakasara kilaya na bakingo na biadala tiratu kanda bulebu na deans na super deans ka wambautan ni sana toki mbaka kimami no itakatiko ni na toki ki buli ni turanga pero to mai no kubuto ia na bakingo ina be mbaki sawati na kornibulengo e mbondua beira ka boy rongo nangito taladira talenga na kenangone kinda be matadakadaka karla ki tomana kina non rangito mera boy rongo ni ramata takibiti bang bimbitiko na rakabi watakena athletics kimami boga bina nakatiko ni kimami sanga mai reile suwa na dakadaka ni buli mai ratu kanda bulebu kimami ndau boga maruta ki enda be singa borawai singa tambu na lotu lebo ngabe kimami na lotu esele o ira na lotu kabitu era singa ni kana buaka taun dola ngana kenra kabambulu makau do ya dan ratu na non pork eater era sini kana lewe ni manu wakata kimami do tani ngana kenra wasi enaga na mataga libinga rabia kimami sotabatu ka botai kina baka tau bata na be kain baliti ke mami ni ke mami tiko mai ratu kanda bulebu an ngauna ya emba undua na mata sere baka rongo na mata sere mai ratu kanda bulebu ni kuwa enda sangai rei dan ni randa ulako tiko mai na koni berendi ni lotu esele biti ke rutu masamba di tege bungo menta rongo sere na be singa na foni ball park se ena panuanga e baka doriki na suba se mai lautoka e bunga talenga ranga mai ndau ni sere e muri ni rasambi tiratu kanda bulebu mai bunga rasaya litale so me bakata ki tua te kautonga au duru ya ni ratu kanda bulebu sakala sibitu toka o kautonga kiro wa duru bataya ni ki apa kuki doka ratu alesi nan dua ngauna kiro wa bingarabi batabulian en FBC suba saya lina turango baki ruana undulu bakadada ruana undulu kandua sa kadibikina na non bulan ratu cho rakilaile buena centenary kena be tambadagadak suba rasa individu ni be tambadagadak ina wasa ni be matalutu senga walanga ibiti bakakina mai banuatani o ira nandau ni stere karabulinga mai ratu kanda bulebu wambimbi ni atau ratu kina na mata sere na ngaunoya onga sini buli paula so tutu na turangango sa ayali sa laki ali mai New Zealandi na ngaunoya dhani kina rosanga ilesi sarati ko ngaya ni ratu kanda bulebu o paula so tutu kay Margaret so tutu raw tiko mai New Zealandi sega yoti tiko mai na buli na university raw alesi ani ratu kanda bulebu dono na ibuke tu endo na turangan ni rotuma Mr. John Fatiaki ora ibuke en na daga ni langasere ke mami buli bina kasare nikina so sambo le yanga gen poko be bo toro daga taki en lotu en be bonua ke mami doing oleba nikila tiko na ken ritala no so tale ranga i muriani en be tumberi bogongo ratiko talenga kina so na kenandau na kabaga bonua na kena itobo na kena bosa ki mami bagaungeti me ki mami i bosa taka na bosa ni ne mami koro na ne mami bosa ni sudu o yau maleten wala ko mai asawa me ukila na bosa baga asawa me roni be bosa ki na bosa baga asawa roni be taratara sebola talenga na bosa baga asawa ya endai endumbe kana be asawa mai ado en tambadaga ni huli doniati ko nangauna ni tuba kay ko na tinika dio bitu sanga bulu bagadata ni saba ka tambu isar mandanga na bosa baga biti may korni buli ni ndua kilay ni bosa baga biti may korni buli nangauna ni buli sa totoo ruana una singa buara wai sela kaba sumaria la ko ni batina rara wala iwe retukin na ton rani singa
Dotongani tarusese sangana sote. Dale do edana tuna kudara. Mendala koeni mendala itara koro. Kebaka en dua e tombo ni bosa bogabiti. Bosa bogambau se bosa bogabiti taru bakira ramba. Se bosa boka na koro. Bosa ni sudu. Sa mau na tikina ya ambaleta. Bunga na ngone rasa bosa kina bogabalangi. Sa lakiado kibale rasa bosa nga bogabalangi. Reado kina koro era bosa talenga bogabalangi. Kasabi wa kitiko kina bogale sona bosta. Era so era bosa bogabalangi na ngauna ni buli. Era bosa bogabiti na ngauna tale so. Ya debi dala tike rebunga. Ka uambauta ni rabaga unge tina itumbutumbu na ngauna ya mi rabosa bogabalangi bira na luben rembe buke na non rakilana bosa bogabalangi. Ya na ngauna ya. Sabi sauti ko na ngauna. Kene bugarau ni buli. Ki mami tumberi talenga na buli dini meke. Kena itomo bogabanua. Ka bengarabi kena dona turangan ni naitasiro masta eliki seru. Matanggali buli bagango ki mami ndau tiko tau doko kina nangonde buli. E bagatangin dingin deke ni buli. Meki mami tiko meki mami rongoda. Meki mami buli da talenga kina na bogadambo na itomo bogabanua. Ngada ni bengarabi ni dui banua ki mami lako moikina. Meki mami kila me matata be ki mami e muri. Kaya nui takitiko me ki mami na lai bogatabulida. E nandui banua ki mami sangole kina. Ki mami tiko talenga mai ratukan tabulebu. Na lesoni e buli dia tau watanga ki na be korni buli bogatabulidi na matanitu. Ka tiko kede kina na ngada kena ibaga tangin ni matanitu may baleta na bitarongi. Nga bitarongi may nakalasiwalu kina pomutolu. Sa layado na pomaba, Fiji Junior. E muri sangay wasi me kuya rawatan na bitarongi ni Fiji Junior. Duin na kena ibaga tangin na a, ang ba, kena da. Eliwen doang ani bakatangin dengan itu sarawatan nga sa kwe. Kaya baka sasang na rawatan na bi mama ni makayalataki. Ya sa baka modern se ke se bona ang bakinimbula mo le subatali mo bitarong ni bagarua. Sangay abza ni na bakatangin dengan de eliw. Ano kinikadiyo na sanga bulu bagada sa berakinan New Zealand certificate. Kaya mamin daw bitarong ita ka na senior Cambridge. Eliw may na junior Cambridge. Sangay taraba na senior Cambridge. Labi tarong iruang-ruango e ruango le kina ki New Zealand e na non raunga una ni buli na turanga na talay sambale ratu sa lala sukuna ang ele ki be tarong i may Wanganui e na junior kina senior Cambridge merdura raw kina University may Oxford may mbalatangan ni abira rabuli ani ebi kina ngauna ang balateni sa sagakina na New Zealand certificate setengah talenga kina senior Cambridge rasangole sar ki New Zealand. E muri sa kay bitarong itakita nga e nanon tabanua e biti ni kuwa e tolo na university sa tikong na nanon tabanua kapag tabulidi kina na leso ni saranga e nganita na makete ni Zakazaka e biti e bakatue na leso ni buli nga indu e sabo rawata to kono na buli sindo na ibakatangin dengan may ratukan tabulibu sa tiko binakasaranga kasarao ni rabakan no kina na itauke ni Zakazaka kay na mata nito, di rabakat-lakat takira nang one erabulioti may ratu kandabulew. Aw nanong mo nang gay talano takira so, erabay rongorongo ng dala ni non rangaw na nabunggasar. Nang gito erabay rongorongo na buli, erabay rongorongo na lakadlaka, karabay rongorongo na bunga na itabi ranggaraba. Sang walangan non tapanua, ebakakina may banua tani. Aw nanong mamuya to manteke, enamadongo. Au nagay waku riatal na bukan numi ni singa kay ratu kandabulebu e bukan numi ni hambakin raw ni kornibuli ratu kandabulebu se provincial school eastern e na tomanitiko na kena itukutuku e na be madaw ka bukan bauta ni na bula maingo September sarna bukan numi kina na be bonu so rongo dan iba katalengakin na may merker to saka ko may San Francisco ni rana bukan numa talenga may kya may New Zealand may Australia o irarati ko may natokalaw e loma ki irarati ko may Europe. Na ang bakin raw ni Ratu Kandabulebu, e kilay, e
e bura-bura. Biasa bana mazao katumai. Nanonda wata-wata kay sitiweni raturala. Somebody who's mine, Kora tu kanda blebu. Somebody there to mine. On the line na kai kai, ondoni mai. Ondoni mai. Somebody do tani mai, payau. Nanu mue bakalau. Gitu koke nandau, tulisaba kalau sama telau. Sama telau. Ambureba, mure tangane kerenga. Uduni batu, au no mate mai kea. Pengai ke sukuna, mafu mosi veia. Oi leila kau, oi leila kau. Oi leila kau. Anda umbole taka wasama. Nunggu kelau, nunggu banua. Ngai ai muring gore, simply the best. Andina, Andina, mana Andina. Saik ngana tinanggu mbokila. Tona bala taki ko tikungaha. Nambelo sabu kaya, melaki kau tumai. Nanganga, au salva kalesuya. Nunggu bakabina binaka. Pei susu kola kawa, isana biunang mata-mata. Boleh manda, boleh manda. Boleh manda. Pei susu kola kawa, isana biunang mata-mata. Boleh manda, boleh manda. Boleh manda. Pei susu kola kawa, isana biunang mata-mata. Boleh manda, boleh manda. Boleh manda. JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tapioca. Na kakana boka malangi me pakana steak pakaya loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana nono to specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai kay na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talangan rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritir to sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in do nungu life insurance policy? Nakakil ni Turtami katil kabitu ni Agostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So ang kali wala ka tala tunda wala. Kuwer tungko.
O saya lo buat bingung kamu bilang Iyo, o yasar ngana buna, e rau sara, sa tiku na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim mena lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu dua tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinagasar tu nga toboy simpang bakaw. Gay way dala tu kinambata. Koe serengan kori. Sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu. Kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw buka singelebu sa buka kabi, e baro te itu buka manggo sanggay to toka na buno ni kana. May na menta to identity, kena buka singelebu sa buka kabi me buka na buka sekera. Na sui, ikata buteke, roro buka lolo, kay na vida tale. Gira ramo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamang ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Na nonda wata kay City Beni Raturala. Loma nimbo na bindela na serengo e bulida na bonga ke turaki. Era to langa ta toma dar bonga ke turaki. Wana ka lebu na namuni sema tiko mainda bonga mbula tiko ya ni kimbola tangane bongi lebu. Bongi lebu tu sarati ko mbola tangane sare rebola ka talembeka na rua na kaloko me mataka ni Singatu City. Naga bonga lebu puani pate tawake bula binaga matangali. Binaga lebu na bina numiti ko may mbola tangane na matakalalay na ngauna may keri
e viti sa bo toko go e viti na miniti men dona kaloko singa lebu tiko mai viti ngo e Santa Rosa bo tiko go e diwa na miniti me ona na kaloko e na kavi ni singa to city bena ga bo lebu na sema tiko mai bena ga bo lebu sara bueno ni bena ga tiko ni mataka lipo ni pate tawake esta vura meke ratuna numitiko kina na nonda timini ngonele ona kula dona timini ngonele ona beidhange na soka ratu satiko ningo na ngande mai ki mereke ratu ngande boliki na ngonele bina bogalebu na sematiko mai ranumitiko na ngonele bambimbi be kapitani ni timi rabena numitiko ningo na wekanda ratu mengito na timingo San Francisco bambimbi be andiliti ambakani deba na kapitani ka bena numingo ala usaratu ni maibiti ni na numina sama itikongo emerke na bito soyaki na ngande banu ni benak wais rabesi mai matani tombua andra mere matani tombua bagambulati ko na wais rabesi ke Irene tema nagaboleb be rambono numitukin na lewe ni bonua na ebusa tikongo mai San Francisco eso na numitali tungakin na lewe ni bonua tambu mai viti kena be bonua tani na ebusa o bonua tambu bina lebu Irene bata ke Michael Ibiti embula benaka na lebu weka bogano ini benaka tigo eningo San Rafael my California ke kemuni na wakanda ni sama tigo mani singa lebu inda ni da waraka tigo na tukutuku ena nonda benua ke na ve sai burubura and radio mbulan dua bata San Francisco e kauti kenda bata mai Isa balang ay nanong usiretale yung bagongoli nando mo muni wakana itu nanu marawali kami natu kau diau Katio le sui ke muni, meu morro moda nando muni, nando maro e bonito, oia ke muni. Kata ragola, ana tale koya, meu mau ya betale, ke na sala Senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tona senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kandau dren na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto taladeani na nong ni voli. Rawa sara.
We tartarangaiani na telefoni diwa dua ono tolu va diwa ono saivarua. Merto bakarotaka katalada mai na nongni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan Dua Ono, Toluva Viwa Ono Saivarua. Erto ngarapatalangan ni kanalay waka sumburi ni nanomu yaya. May nanonoto stoa, kina nomu mati ni katumba. Dendram beka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso pakadadaka. Sendrak kita beka na tos nimbula. Kuha ni lenga sinui gawa. Nana magi mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na bima manione na kabini buko lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kaunti kanta wata mai. JJ's Food Shack. E tigo kena na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani itu na bundi ng dalos sa tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakaya loka kena coleslaw. Wee! Nakarito sa wada badina na kani kana. Kaya tigo talaga na nono specials and loma ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doy ni tiwa yan. Na bani manray pai kay na bungatale. Gawin na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Girit-rito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundo limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda wata-wata kay sitiweni raturala. Isa barata memang bosojin kemul tubuh merungati salam nota kena singa kinamong sai karasili sarodi kalau serewe nemogi ni korai mai sama dan di bam tamu nilai palasinga Selain moderasi tinggi, Allah mayani baikkan munani. Kuani korek sealam ini, ondai sama luni. Sibiringi ngau nei viti santua na kaloko na tukutuku na nonta panua. Sanga i bola no na i bola ni kere pagadwengu na i liu ni tampataka ni visa siti ve ningili o. Sa o te toka en dua na ngau na ni nona dengo tu e na takataka e na buku ni ve pangangai ka edo tiku e na bukuna. Sanga i ngalala ki nango na matambose ka andau veilesi e na i tutungo me wakasangarita le endua me sana veisu somitaki me taura na i tutungo waka i liu ni tampataka ni visa se commissioner. Ongilio a se dengo mai en bula January na ruana undolu rua sanga bula katolu. Asabanga ngai voli mai kina, vile wai boka vida, adobana nona sanga e vile wai tale na bula meka boka durumi ki bale ni bebesu.
e na vokuni no na bakasau sataka na zakazaka ke na kena lawa. E ndinanga ni ya dengu toka na dona ngau na balabu ngilio ya taura bolinga na kena isau. Na kena isau tau doko saranga e na itutu wakaturanga ni obisaliu. Ya ni sama kerea ngono na bakadengu andola na sala. Ki ve irata le so mera kere ni ki na itutu wa commissioner ni tambadaka ni obisa. Erto rawan ni iba kasamata ki na itutungo e so sambau na numitok. Me bakata ki una isibu ni wanga. O luke na vela. Rusia te tunrabu. Kei na iliuliu wakatawa ni tambadaka ni obisa inda e Chuki Fong Chu. Kei na ki mai ni ambadi tombo da ketale na tumbu da ketale na wili ni mbasu lawa na mbasu vale na ipagaya di tombo kau ki na mbutako na vida na bula inda sengai wakananda kuengo na ituku bakabula mai na tambadaka ni beimbeita ki ni matani tu na public prosecutions wakarita ki mai kina ni tini kandua na mbutako na wakarau kaua ka tini kandua na mbutako nga pata kei na bulome lewe tini kalima tali rabe sukina na buku ni butako lima na butako boga dori na basuvale ke na ibarau kaua lima tale na butako na duruvale boga Italia ka vitu na kisi ni butako na bulo chune ke na chulai ka boga reita ki maikina ne rasabanga ngai tiko so rasabe sutiko meroaraka na non rebele wai na buku ni veidala ka bogarita ki tiko mengo erto levida erto sa wawabile wai tokongo me nangai laurai na ngauna erto na rawani kawiani kine na matabile wai ena bulome rusanga bulu kabitu tale era mbadin beita ki na butako tini kandua na bulo chune tini kaono na bulo chulai na mado saoti mbadi tolu na basuvale aboga dorkina dua mai nandi ka kaina kini raduru makina na ingunu ni benisini na Total Energy Service Station mai nandi na singalutule bungo na kena matagalailai me ado wani rasanga ya do ni no visa ertu telengana butako ngora tu arere basuka na minimat dua na market telelai mai matintar dua na vale mai nandi dua tale mai mba ya erna butako ya semberatu ni tombo sekilai merambeta ke kina o era na boga do tobo kau na butako e vida ka abogarita ki tiko maingo. Ana tuku ni ngito abogarita ki mai ni rato santingita ki rosanga bulu katolu na tau robo mene timinin rua berto bogadurumi ki na Fiji Water Flying Fijians ka lewe tolu sanga bulu tau doko na tau robo erandingita ki kina na sota ni Pacific Nations Cup kasandingi taki talenga kina me kena kapetania tebita ikaniveri kaina kini na itukutuku sa reita kamai na ndawi bakatabulidi o Mick Byrne ni rato lewe rua sanga bulu katolu na dorobo mai na Swire Shipping Fijian rua karato sa durungo lai wili wata ke ira na kena bo mera lewe tolu sanga bulu tau doko. Ara teka buna sota na mada o maingo era una dola na HFC Stadium na Singapore rumbuka na nonda timi na Fiji Water Flying Fijians ke na timi ni Manu Samoa mera o wendre sungani bulu na matai ni wabo kini sota ngo. Era tu lewe wana na dorobo tu buka durumi bou.
Kawa ia tangi ve taua me sake bode bode, a pisalo me bota, e peli momo, Andrea Dodhangi, ke buate karaolebu. Sa tiko na nanda waka nui nui benaka, veera, na doro woi da sat ningi takingo wan bimbi, wua na kawe tani wou, sa lesi me e liutaka, na nanda sota ngo, e nambilo ni Pasifika, o tebita, e kanivere. A kina e tukutuku e soa na vea sai vuravura, e wakareita ki mai ni e a boadwa e ndua na wanga wuka ni Brazil, ka wuka tiko mai Sao Paulo, me e la kopa na non i la olako ni wuka, ke na ono sanga wulu karua na pasindiera mate taudoko. Ni poda na wanga wuka ngo na ATR 72, e na non i la olako ni wuka, ka ngole tiko kina, mai na dua na vanua, ara sanga i tiko ngo mera vangole kina, na lewe ni vanua kara tiko mai kia, mera ngole ki na dua tale na i tiko. Kara mani senga ni ado kina. Ene singa wara umbuka. Ni sa boda na wanga buka. Asa laurai na kena i tamba na ilagola Kongo na nona buka tiko na wanga buka ki Cascavel mai Guardihon. Ia sa toso tiko na vei vangangai. Wara itaki mai ni Kanirarawa. Ia boda na wanga buka ngo e lutu mai ene tini kapitu na undolu na fiti ki mali olala. Tau ka boda yani ki nandela ni wurwura. Kina i tukutuku ni nraki, ngan revi me toka rua takiani na i bukaroni dangi kaukaua, me mbaleta na atulau na atula mai viti, tabe uni kene veibono bole kata o kandavu, bata ke na veibono e so, kina moira na atu e sawa raki na deba ke mbua, ke na toka lau ke maduata. Kena i tuvaki, e ndua na ua ni nraki mamada, e koto vaiawa ki na deba ira ke viti. A bagabu tiko na mbula, ke na kaukaua ni toka lau deba, tanrapa toka ngona non da vei mbarabi, ne vei bonua ke ne vei atu e nianu saka di waki o tiani. Mai tabe uni o kandavu na atu lau na atu lo mai viti. Na deba ke mbua, na toka lau ke maduata. Na bora saratiko kina na wasa. Na vei bonua tale so, e na mbula na toka lau deba laki adaba na vasanga bulu kalima na nota. Tatamba e na sona ngauna, ka na ndei koto na ituwa kinin rakingo, kene e bukaroni dangi kaukaua, me adaba na singa ni mataka, e na raki mamada na vei bonua tale so kam batambata na mbongi. Na wa e mirroring aturo tua matkoa. E bula vinaga na wekanda ni bukaroni tiko mai rotuma, Fayax, e na toka lau deba talenga, tan raba toka na vei atu anu vewe kani, mai rotuma, na kia zoba na basanga bulu kalima na nota. En bula toka na toka lau deba na vei bonua tale so, en raki mamada, bora na wasa. Angore na tukutuku ena nonda banua, e tukutuku mai na vei bonua tani, na tukutuku ningi toke na tukutuku nen raki. Na nonda vata ki City Veni Raturala.
JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka langi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nono specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Girit-rito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in doon ng life insurance policy? Nakakira na ito tayo, katil kabitu ni Agostita na 2022. O sangir ta kasarabiri ni tauna. Kabi ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara palilai. In time sarang amai. So ang kali warga tala tunda warga. Kubertongo. Au sarang ro dengo kamu binasa. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga. Bulo binaka se tobi mate. Kambani duan-dua nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa yang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu wa dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu wa dua tolu walu lima. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiku nindraiva, se senga ni waka motoka katau drendre na to beto seaki, erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nom ni boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kena gona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwa ono toluwa diwa ono saibarua. Erto ngarap talangan ni kena lewa sumburi ani nanomu yaya. Mai na nondro to stoa kina nomu mate ni katumba. Na nonda bata-bata, kay City Veni Raturla.
Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio bulando vata San Francisco. Mekauti kanda vata mai. Songo ni buka binabinaka membaleta na singa ke tailevu. Na buka edori na singa buka rawai ne katolo sanga buluka ndua ni singa ni bulango kosita. Ruana ondolo rua sanga buluka va. Na rua ndua lima saiva Griffin Avenue, Santa Rosa, California, diwa lima va saiva vitu. Kei na songo ni wana nomi ni ambakin rau ni kornivoli mai ratu kandabu levu endela na kai. Na buka edori na ika tinika tolu ni September. Kana tikabu ena lima na kaloko kina tinikandua ena mbongi. Soli wale kina na ngonu. Kana buka edori na Holiday Inn Express and Suite. Diwan dua vitu lima mba. My West Stockton Boulevard, Elk Grove, California, diwa lima, vitu lima walu. Kei na nomu ni songo ni masu kei na katalau na ANCF Cell 2 na buka doritiko na bula ni ko kotoba ni kawalu ni singa membaleta na nomu ni songo o ni sakilati ko na kene loko na gai bo matata tagitiko yani ni se awatoka se awatongo ri na bulo kotoba me na gai bo gai dorikina bo warau kina nomu ni lako i Kentucky me baka na be wasaki sa bo gai dorioti na nonda wata kei City Veni Raturala. Yeah.
senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko ni nreiva se senga ni waka motoka kandau Ren no tutu beto seaki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli-boli. Rawa sara, we tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua, merto wakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli, ena kenagona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan Dua Ono Toluwa Diwa Ono Saivarua. Erto ngarapatalangan ni kanalay waka suburian ni nanomu yaya. May nanonood to stoa kina nomu mati ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongo de na vima mani ono kina vitu ene kawni bugululu we kemadawe California. We mani ruane kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemadawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode na Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo sa tapioca. Na kakana boka malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talanga na nono specials and lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na banyo mandray pai kaya na bungatale. Gora na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa ibabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na nonda wata kei City Veni Raturala. Sigi ni gonda ki devura kinna. Gidebukia bura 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 ngatoso Gidebura ki bura bura rasila Alilia Alilia Alilia
Ngingilo, Vugaya walo. Gililo via imbutani ngwara. Vinavalevu na njia na varongo toma kengo. Vinavalevu na viwa kani varongo tiko mai udhiwai, mai korolevu. Revina kana ilelele ni wanga vo ki watulele. Sa toka mai kere vole katana hotel makao ndo serta kitu ili korolevu beach hotel. Vinavalevu na dua tiko mai udhiwai. Na umbula vina kana wakanda. Dua na turanga toko ngoa. Sambo bukan bula tale tungai mai RJ Diren Kumar. Buka sara-sara tiko ka. Kai tiko koe mai Vancouver, mai Canada. Ni lako tuna radio bulan dua bata. Pakarorongo tuna bura-bura. San Francisco ni kauti Canada bata mai. Bula benaka mai vanua Kandina. Nangoro raki-raki. Vena no mituyani o tamai mbale. O tui o Junior Aquila Keibila Arnayandra o Tani Koro Bula Vinaka ke munina wakanda na sema tiko mai stino toko na Bula Vinaka warongo sara tiko mai Auckalandi mai New Zealandi nanda wuli tibura-bura nanda wagarorongo na vata ngo na be singalebu na lo mani mado vina walebu na sema tiko mai na singalebu indai no takini baganga takitiko na iboga singalebu ngo subar tu samba di rabito kana sen gingining gula na ilalo mana boli bola ni matan itu ertu tu kana makaku ni kilai na pun ertu lo mai kina sakanga enda kilani ertu daga baga matan itu we singalebu ertu li rabita nang gingining gula nang guling-guli na lakari rabolita gitu kena be matagal roro pina bagalebu na sama tiko mai pina talanga bagalebu na bororongo da bagare tu na matani rangi ni be rangi kitiko na bogaroni rangi kau takali na be tu enu no mai viti ko da tu enu na boganu ni benaka na singalebu indai na no da bogaro bogara nang ngale da bana ruana kaloko vitu na kaloko mai Santa Rosa rasana tika budaga talanga ur na beso yan rambong irto sala korto seniloli arto no seniloli o gora sala kona la yan rambongi en kabini kuwa kabini singatu city ni kuwa vina ga bole dirend wala tungo ko nice program keep rocking keep watching Vancouver my Canada bula mina ka mai bono kandi na nangoro mai raki vina bale bunjina na barongo tama kengo No mundau ngalubia Senga nilkila sembalem dina libede Evuna no musanga lubia
Kai ula tangari tukutuku era non tapanua. Sama i wola na nona i wola ni kere pakadengu. Na komishina i liu ni tampadagadaga ni visa City Veni ngilio. Ka sa ngalala kinango na i tutu waka komishina ni visa ve ira era via kere ani mera wakasa mataki sena numi mera na tawana kaviso samitaki na i tutu ngo. Na i tukutuku ningito era wakareitaka tiko mai na waileslesi na ngito rakavia no non davanua ni sa wakarautuna timini viti na madong maingo era to sana sota kina na mataini wabo kini Pacific Nations Cup wata kena timini Manu Samoa kapitani wou ni Fiji Water Flying Fijians na madongo sa lesikino tevita ika ni vere na huka ni timi ni Fijian rua. Ka rasa dingi takitalenga e sona dorobou mera laki wakatawana na itutu e soa salala membaleta na sotongo ni vei matani tu e na Pasifika. Duana kene waser tu tiko kina o viti o Samoa watake Tonga en dua tale o Japani watake Merike. E duana wanga buka ni Brazil e aboda ina singa buka rombuka e ramate tau doko no kena pasindia e ono sanga bulu karua. Buka tiko mai na wanga buka ngo me e ngole ki Cascavel mai Guadalulos. Sa mani senga ni kune na kena i wata kila ve ira era waka muri e tiko mai e na iroro ni wanga buka. Ndoko uluma ina wanga buka ngo e na tini kavitu na undolo na fiti mai tawada. Ka kadambote e niki burabura. E dona wani nraki i mamada e koto wakayao yani ki na nonda vanua ka wakamunati kona i wakaroni rangi kaukaua e na nonda vanua. Solitiko na i wakaroni rangi kaukaua membaleta na atu laulo mai viti tabe uni na vei wano wale kata o kandavu na atu ya sawa raki na deba ke imbua wata ke na toka lau ke wano lebu. Tuba ke ni raki en dua na ua ni raki mamada e koto wakayao yani ki na deba ira ni nonda vanua. Kapaka buneti ko na mbula ni toka lau deba e na ngau nango. Solitiko na i wakaroni rangi kaukaua ni adha wasaratiko na wasanga bulu ka 5 na nota 2 na aua na kaukaua ke na mbula ni rangi toka lau deba. Kasanu itakitiko na nomaninganga rauni ando visoko ya ki na ngonendau ni sa solitiko ya ni na i wakaroni rangi kaukaua sa kene kerua ni singo mai viti me solitiko kina na i wakaroni rangi kaukaua kanu itaka na nondanganga rauni no ai mirroring a cho toa mat koa aero tekni ausnet lele fa yaksa malele ko nga sporat koa mai rotu mai u kuna lolo ato banga una nauda en raki mamada en be ngauna tale so kana seu ana kena wasa batana mbongi mbula toka nga na rangi toka lau deba kan de tale kotonga na i wakaroni rangi kaukau angori nan raki ni tukutuku na nonda vanua na i tukutuku mai vanua tani ke na i tukutuku ningito. Na nonda bata ke City Veni raturla.
na matahila nili maroroitia una watane una ngai tola huka na matahila nili maroroitia una watane una ngai tola huka na matahila nili maroroitia. Sabotongo lima be mamana miniti, me rua na kaloko na ngau na maiviti, na ngau na Santa Rosa, sabotala nga ono na miniti me vitu na kaloko, sa tolo sara na karomo ni vanua, na nonda itiko tikongo, na itiko liu ni vengarabi, ni radio umbulandua vata San Francisco, ni kauti kenda vata mai. Vinagabole na ndua mai, vinagabole na sema tiko mai, na itiko ni vakauta mai, ke na nomu ni ve na nomi, and sabi wata tiko kina na singa lebu indai ke na itukutuku e soeanga na itukutuku raramba e na be kai mbaleta na da tiko na ngito na takataka na teitei na sasalu wata ke na ibogaroni dangi kaukau enda rongo da tiko ngo ni vi liwa tiko e na be anu mai viti na atulau na atu sawa ke na atulo mai viti rato wararongo tale tunga mai nangali na obisa na itukutuku ni obisa mai nangali. Abo bina abo lebu ni rato sama tiko mai na singa lebu ni kuwa no itake ni raki bina tiko na beito sa ke na waindina na korona ngali ngole ni baka kibiria ko ya ka ngole ba kesara ki na wangambena me ngole ni kilo mai buna ni mbula menaka bina abo lebu na sama tiko mai na singa lebu ndai wasi namba walu mai lo mai buna LDA bina abo lebu na nomuni ndua bata tiko mai kira usana tatau ke kira sabaga modeni be ke muni na baga ninu ike na masu me baleta na boni singa ndai na nonda venga rabi moni kalonga tatiko di samode. Sana
Nonda Vata Vata ki City Veni Raturala and a radio Bulan Dua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatava.